Hachchi oyqqido payatetta oduwappe kasetiya oduwakko pinniyo wodiyan carkkuwa zubbarssaara gayttidaagan merettiya metotu gaasuwan booddilida biittata zaarettidi aradissanaayyo ubba goshshanchchatakka kama goshshaa meezeyana bessees giidosona. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya goshshaa beeruwa sima gadaawa mantta Aweqi Adumasu. Wolaytta moottan garatiyanne iraa qaxuwatoy de'iyo heeratun kammidi goyyiyogaa oosuwan peeshshida goshshanchchati biittaa aradatettaa dichchiyogan murutanchcha gidiiddi yiidoogaa xarapheezaa Dichchaa Amoy erissiis. Dichchaa Amoy Wolaytta moottaa goshshaa kaaletaaranne hara eqotatuura gidiyogan kammidi goyyiyo oosuwa meezeyiyo pirogiraamiya poliiddi de'ees. Aho birshshettaassi Phawuloosa Wubisheta. Wodiyaappe wodiyan asaa na'aa keehippe hirggissiiddinne paacciiddi de'iya carkkuwaa zuubbarssaa teqqanaassinne dere asaa kattaa koshshaa kunttanaassi goshshaa ooso macaraa zammaanissiyoogee ubbabaappekka bayra yoho gidido ha''i wodiyan xarapheezaa dichchaa amoy dere asaa namisaappe kessi ekkanaassi doomissido kamaa goshshaa woykko biittaa xiikkiyo hiillay keehippe lo''o ayfiya bessiiddi de'ees. Ha dichchaa amoy 2004 maarotettaa layttan Wolaytta moottan pexi 40 goshshanchchatun doomissido ha kamaa goshshaa ha'i qassi 80 sha'aappe dariya goshshanchchati oosuwan peeshshiiddi de'iyogaa Xarphpheezaa dichchaa amuwa huuphe oosuwa polissiya mantta Xaasawu Barakati yootidosona. Asay biittaa xiikkiyogaa gees. Daro asay hagan nu kama goshshaa giyo biittaa xiikkiyogaa gees. Biittaa xiikkidi, biittaa orddissidi, biittaa di'uwappe naagiyaba gidikko biittay immogaa loyttidi haa immees. Yaaniyogaa gishshataayyo hegaara gayttida oosuwa nuuni koyro doommidi oottida. Gin hegaara gattidi darobata aara issippe biyabata kamawu maaddiya hara hara zerettata ehiidi asaa erissiyogaa, maatay heeran pacciyaba gidikko kama goshshaara gayttidi metennaadan, kammiyobay metennaadan giidi maatay asay zeranaadan, hara kattatakka zeranaadan, hegeeti qassi bantta huuphiyawu daro xiqimiya immiyogaa. Nuuni aadhdhida tammu laytta, 12 laytta gidiyagaa Wolayttan kama goshshaa giidi keehin oottiidde gam''ida. He gam''ido oosoy nu xalaalan pee'iyaba gidikko aakkana danddayenna. Xarphpheezaa dichchaa amoy Wolaytta moottan garati ekkiyanne iraa qaxuwatoy de'iyo heeratun aadhdhida 13 layttatussi oosuwan peeshshido ha kamaa goshshay woykko biittaa xiikkiyo hiillay murutaanne murutatettaa dichchiyogan goshshanchchatu de'uwakka laammiiddi takkidoogee odettiis. Hagee oosoy qassi Mirttiya dichchiyaba gidiyo gishshawu, murutaa dichchiyaba gidiyo gishshawu, hizbbee ubbay eridi ba gadiya, ba biittaa araddissiyogan, naagiyogan murutaa dichchanawu danddayiyo gishshawu, ha nuuni zoriyo zoriya, nuuni immiyo loohissuwa ekkidi yaa aassi oottiyaba diikko daruwaassi, nu metuwaassi daruwaassi malssiya immiyaba gidiyogaa nu eriyo gishshataayyo asay mintti oyqqanaadan ha''ikka timirttiya ekkidi yaa aassi aassi asay baanaadan kawo oosanchchay ubbay de'iyosan de'iyosan qabaliyan de'iyagee ubbay kaafiyaba diikko oosoy sinttawu beenna mikinatay baanna asay kawoy kaafanawu koshshees. Goshshanchchati salo ira xallaa naagidi murutissiyogaappe kiyidi, silan gidin gabban layttaa giddon naa''utoonne hegaappe darotoo murutissanaassi, hegaadankka aybanne muruta immennan booddilidi coo de'iya heeratuunikka kattaa zeranaassi ha kamaa goshshaa hiillay keehippe maaddiyogaa yootida Tohossa Toophphiya Dalgga Manttiya Goshshaa Beeruwa Sima Gadaawaa Mantta Awwaqe Admaasu, ha xarapheezaa dichchaa amoy Wolaytta moottan doomissido ha kamaa goshshaa Dalgga manttiyan de'iya hara heeratuunikka oosuwan peeshshana bessiyogaa akeekissidosona. Carkkoy laamettiyode baggaade iray darees, baggaade away darees. Iray dariyode iray biittaa meeccidi bollaara diya aradda biittaa efirggees. Yaatiyogaa hegaa teqqanaassi kamo goshshay maaddees. Away dariyode qassi darotoo baanay baanattees. Baanaa qassi carkkoy denttidi bollaara diya biittaa kattaa murutissanaassi maaddiya aradda biittaa quccidi ekki bees. Yaatiyode nu biittaa loyttidi kammiyaba gidikko Biittay haattaakka oyqqees, biittay qassi bollaara diya aradda biittaakka oyqqees. Yaatiyo gishshatawu, hegaa loytti oottiyaaba gidikko, goshshaa murutaa nuuni aassanaassi, loytti murutissidi qassi nu soo kattaa kallidi goshshanchchay, naati, aayoti, aawati kallidi maanaadan maaddees. Guutta goshshanchchay doommidoogee qa aakkidi daro goshshanchchay hagaa go'ettanaadan oottiyoosaa oottana. Goshshanchchay hagaa loyttidi kaallidi oottiyoogaa koshshees. Nuugee qassi goshshaa xaafo keettan de'iya goshshaa baalamuyatikka qassi loyttidi kaallana koshshoosona. Nu kaalettiya asaykka loytti kaallidi goshshanchchay hagaa kama goshshaa loyttidi oottana mala, go'ettana mala, murutaa aassana mala minttidi oottana koshshees giya kiitaa aattays. Xarapheezaa dichchaa amoy koyro kochchooro Wolaytta moottan ha kamaa goshshaa hiillaa doomissido heeratuppe Bolooso, Bombbenne Kintto Koysha malatiya heerati ha kamaa goshshaa hiillaa oosuwan peeshshidi keehi lo''o laamiya bessidoogeekka odettiis. Ha ooratta yiida biittaa kamaa woykko biittaa xikkiyoogaa xaqqamettiyode daro. ምርቲያ issi hektaariyappe ለምሳሌ guuttaa ekkana danddayiyaageeti hagaa xaqqamettidi daruwaa ekkana danddayiyoobati hegeeti qademo arsso adderi ayfiyan be'idobata gidoosona. Daro asati naa"aa gidduwan kammido goshshan mokkida murutaanne kamibeenna biittan mokkida murutaanne naa"aa gatti xeelliyoode hagee dariyoogaa be'idi asay hegaakko simmidi daro asay ha oosuwaa kase 10 layttaappe kase Kinddo Koyshaa oottiyo qaadaa demmada oottiyo saatiyankka hagaa xarapheezaa maabaraara issippe ootti xaqqamettida asay doosona. Hegeeti kase aassidaageeti doosona. Harati qassi ooratta oottiya asatikka doosona. Hachchi wode 4 layttaappe gidiya keenaa hanno gakkanaashin oottidi yiis. Qassi goshshanchchatikka yaw daruwaa go'ettiiddi yiisona. Heeran qa beettiya laameekka ayfiyan beettiyaabati doosona. Daro laameti doosona. Goshshanchchati qassi kase doomettaa heeran daruwaa waayissikkonne etayyo aymo malatis doomettaa heeran. Kammiyoogee biittaa kammiyoogee yaw etawu laafatetta malati beettoos daro ixxis. Xeelaa metoy diyogee daro yaw gayttidosona. Gin ha'i xeelaa metuwaappekka kiyidi asa ubbay yaw bawu go'ay diyogaa eridi oottiiddi de'ees. Garati ekkiyanne iray qaxuwatiyo heeratun de'iya goshshanchchati ubbay ha kamaa goshshaa woykko biittaa xiikkiyo hiillaa meezetanaadan goshshaa ooso keettaynne hara issippe maadettiya eqotatikka waattan baaxetana bessees. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya kawomete haggaazay giigissido miidiyaa xomoosuwan dumma dumma miidiyaappe yiida citay Geediyo moottan dichchaa oosotanne zannaqanchchata yeemoyiya sohota xomoosiis. Ha xomoosoy dalgga manttiyan de'iya mereta imotatanne medhdhaagee immido lo''obata aahuwan qonccissidi bessanaayyo maaddiyanne ha mereta imotata suure go'ettikko dalgga manttiya dichchanaayyo hidootaa immiyagaa gidiyogee qoncciis. Nu ooso miriya Abara Abenezeri silkkiyan gattido naqaashay de'ees. Kaallidi simmana. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya kawo miittee haggaazay Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyaappe dumma dumma cora gattiya eqotatuppe yiida wodala ganjjetuuranne ha macaran oottiya oosanchchatuura issippe gidiyoogan dalgga manttiya garssan oosettiya dumma dumma oosota xomoosiyo oosuwaa doommidosona. Dalgga manttiyan Geediyo moottan ha oosoy doomettidoy. Ha xomoosiyo shoran nuunikka qassi issi issibata be'idobati de'oosona. Hagaakka nuuni xomoosuwa doommidoy Geediyo moottan gidishin Geediyo moottan nuunikka yuuyidi be'idobati allaanan de'iya goshshaa macaran oosettida oosota be'ida yaagiyoogaa. Goshshaa macaran dummatettan qassi tukkiya murutan Yirga Caffe heeran murutettiya wolqqaama tukkee de'ees. Hageekka qassi Toophphiyaappe kanttidi salo gufantto giyaa gakkanawu shiiqiyogan Yirga Caffe tukkiya yaagin erissida tukkiya murutay de'ees. Ha heeran de'iya goshshanchchati waatidi tukkiya murutissiyakko, murutissido tukkiya waatidi giyaakko shiishshiyakko, boolumaa naagissidi qassi oottiyo oosoykka ay malatiyakkonne nuunikka yuuyidi be'anaassi danddayida. Hagankka be'idobati nuunikka akeekidobati de'oosona. Akeekidobatuppe qonccissiyo wodiyan Yirga Caffe heeran de'iya goshshanchchati tukkiya lo''o zerettaa issi layttaa giddon gakkiya dumma dumma zerettata ekkidi hegeeta zeridi hegeeta qassi naagiyo oosuwa heebboyiyo oosuwa oottiyogan lo''o murutaa demmiiddi de'iyogaa nuuyyookka qonccissidosona, nuunikka be'ida. Ha tukkiya qassi meeccidi geeshsha tukkiya booluman naagidaagaa salo gufantto giyaa gakkanawu ha tukkee shiiqiiddi de'iyogaa nuunikka goshshanchchatuppe siyanawu danddayida. Toophphiya kare biittaa yeddiyo murutatuppe issoy tukkiya yaagiyogaa. Tukkiya aahuwan ha layttan Toophphiya daruwa kare biittaa yeddaasu. Ha tukkiya kare biittaa yeddoogaara gayttidaagan goshshanchchatikka lo''o miishshaa demmanawu oottidi daafuridi lo''o miishshaa ehaanaassi qoppiyogan dumma dumma tukkiya murutaa bollan dumma xeelaanne tishshaa oottidi oottiiddi de'iyogaadan nuuyyokka qonccissidosona. Nuunikka hagaa yuuyidi be'ida. Yirgga Caffe kanchche gidennan Dilla yuushuwa allaanankka tukkiya murutan dumma dumma goshshanchchaappe xoqqu giidi qassi buzo duretikka hashetidi oottiiddi de'iyogaa be'ida. Buzo duretikka boolumaa naagida hanotan tukkiya murutissiiddi de'iyogaa nuuyyo qonccissidosona. Nuunikka be'ida. Ha tukkiya murutissiyo oosuwa garssan cora oosoy baynna yelagatussi oosuwa qaadaa medhdhidi corati shemppanaadan banttana danddayanaadan go'ettanaadan oottiyo oosuwa oottiiddi de'iyogaakka etikka nuuyyo qonccissidosona. Nuunikka hegaa qassi be'anawu danddayida. Hegaappe haa simmiyode qassi ha Geediyo moottan Yirgga Caffe ambban oosettida dumma dumma koriideriya dichchaa oosuwa yuuyidi xomoosanawu danddayida. Tohossa Toophphiya dalgga manttiyan huuphe huuphe gidida 18 ambbatuuna aahuwan koriideriya dichchaa oosoy oosettiiddi de'iyoy. Hageetuppe issinniya Yirgga Caffe ambbiyo. Ha Yirgga Caffe ambban qassi de'iya dere asay hashetidi ba wolqqan oottiiddi de'ees kooriideriya dichchaa oosuwa. Dilla ambbankka kooriideriya dichchaa oosoy aahuwan oosettiis. Hagaakka be'ida 10 kilo metiriyappe daroy kooriideriya dichchaa oosoy Dilla ambban oosettidoogaa akeekida yaagiyogaa. Dilla ambban oosettida kooriideriya dichchaa oosoy ambban de'iyageetu xeelan ay malatiishsha yaagiyagaakka shiiqidi ambban de'iyageetakka oychchida. Ambban de'iyageetikka keehi ufayttiyogaadan qonccissoosona. Ha kooriideriya dichchaa oosoy oosettidoogan Dilla ambbaassi de'iya puulay keehi gujjidoogaa, deree kiyanawu gelanawu injjetiya hanotay de'iyogaadan, ogeti aakkidoogaadan, puula heerati, geeshsha heerati merettidoogaa. Hagee qassi yeletaassi wolqqaama gitaba gidiyogaadan ambban de'iyageeti markkattoosona, qonccissoosona. Hegaakka be'idobati de'oosona. Hegaappe haa kanttidi qa Dilla ambban dumma dumma buzo dureti inddusttiriya macaran oottiya buzo dureta be'ida. Inddusttiriya macaran ubbakka haggaazaa immiya eqotaa macarankka oottiyobatikka de'oosona. Haggaazaa immiyo macaraa baggaara dumma dumma uteeletun oottiyageetakka be'ida. Wolqqaama geetettiya uteeleta Dilla ambban keexxiiddi de'iya buzo dureti de'oosona. Hageeti qassi keexxiyo uteeletikka ambbaassi de'iya puulaa yaa qonccissiyagaanne xoqqu oottiyagaa gidiyogaa buzo dureti haasayidosona. Hagaakka nuunikka etaara xomoosido wodiyan be'idobati de'oosona. Hegaappe gujuwan ambban dumma dumma intterppirayzeti oosuwa qaadaa medhdhibeenna intterppirayzeti shiiqidi oosuwa qaadaa medhdhido hanotaakka be'ida. Leemisuwassi ekkiyaba gidikko soossinne beeruwa haggaazaassi maaddiya buqurata murutissiiddi de'iyogaa. Hegaappekka xoqqu giyabatakka eti murutissidi kawuwassikka deriyassikka haggaazaa immiiddi de'iyogaa nuunikka be'ana danddayida. Xaaxi waaxin Gedeyo moottan Dilla ambbaaninne moottaa yuushuwan de'iya dumma dumma allaanatu garssan yuuyidi xomoosidobati hageeta malatoosona.